Gleeft een enger neier Etüd vun der Ceps Instat hu vill Firmen zu Lëtzebuerg keen immenst grousst Vertrauen an eist Arbeitsamt. Iwwer 14.000 Chômeuren sinn den Ament op Aarbechtssich a bei der ADEM ageschriwwen. Zu den Zäite vun der Kris, a wou fräi Aarbechtsplaze scheinbar knapp sinn, mellen awer och nëmme 60 Prozent vun de Firmen am Grand-Duché eng fräi Plaz bei der ADEM un. Vun dëse Firmen notzen der awer och nëmmen 52 Prozent hire Service tatsächlech. Nach ëmmer mengt de Wanter et gutt mat eis. Zanter 4 Deeg schneit et nämlech zu Lëtzebuerg an an de meeschten Deeler vun Europa. D'Temperature leien och weiderhin dagsiwwer liicht iwwer Null. Nuets heescht et awer dofir opgepasst, bei Temperaturen ëm de Gefréiergrad kann et glat ginn op eise Stroossen. Fir Hellegen Owend soll dann awer méi mëll a waarm Loft a Richtung Lëtzebuerg stréimen. Nach stinn d'Chancen op e wäisse Chrëschtdag awer guer net esou schlecht. De Michael Schumacher huet säi Comeback scheinbar mat der Ënnerschrëft ënnert engem neie Formel 1 Kontrakt besigelt. Medieberichter no kritt hie bei Mercedes e Kontrakt vun engem Joer inklusiv enger Gage an der Héicht vu 7 Milliounen Euro. U senger Säit fiert beim Saisonstart de 14 Mäerz 2010 zu Bahrain säi Landsmann den Nico Rosberg mat der Startnummer 4. An dëst 3 Joer a 4 Méint nodeems hie zu Sao Paulo eng leschte Kéier aus sengem Ferrari geklotert war.